Alright, so live na liwat kita ha aton Community Matters Podcast Friday edition. Okay. Anay, let me check first, ha? Alright, alright. So, kasangkayan. Ayan. Confirm, ha? Alright, so again, maupay nga oras, Eastern Visayas. Yan. Okay, so, welcome para hiton aton Friday edition. Oo, yana nga August 7, 2026. Again, maupay nga gab-i aton mga kasangkayan dinhi ha Eastern Visayas Region, ngan sugad man ha bug-os nga Pilipinas. Ngan pati gihapon an aton mga kababayen nga adto gawas han nasod Pilipinas, no? O hain man nga dapit ha kalibutan, padayon nga nagsusubaybay pinaagi han Taclob Digital News ha Facebook page naton, ngan sugad man ha YouTube channel. Ako hi Roel Montes. Ngan ini pa gihapon an Community Matters Podcast. Yana nga Biyernes nga edisyon, aton pagtutukan an lima nga mga pinakaimportante nga isyu nga nakakaapekto pa gihapon dinhi ha aton region, ano? An padayon nga garbage issue ha Tacloban City. Okay. An himangrawon, kabahin hiton pag-amendar han ini nga pagtaga-EPIRA ngan epekto ini ha presyo han kuryente, partikularmente dinhi ha aton Eastern Visayas Region. No? Ngan siyempre pa gihapon aton paghingadayan ini nga pagtaga-disaster preparedness ngan climate resilience. Usa pa gihapon nga aton paghingadayan ini nga pagtaga-artificial intelligence ngan digital transformation. Ngan an mga programa han gobyerno para pagpadukwag han aton kabug-osan nga Eastern Visayas Region. So, ini an aton Community Matters Friday edition. No? Okay, so, once again, an aton pagsagdan aton mga viewers, labi na an aton mga live viewers, no? Kon may-ada niyo mga comments, may mga suggestions, may mga reactions, no? Ibutang la didto ha aton comment section ha aton social media sites, ano? Oo. Ngan kon may-ada niyo mga mensahe o mga concerns gihapon, oo, so ikada la ha aton comment section. Alright, so diretso na kita. Medyo nadilatar kita hin pira ka minutos kay baga nagkahampang kita hin nagpasalubong ha aton, ha? Hin chocolate tikang ha Germany, tikang ha Aleman. Pinaagi kan Oyo Boy, the German boy, Pedrosa, ha? Oo. Nagpahiagom gihapon, tikang ha Germany. Fresh from Germany, ha? Oo. Alright, so, aton siya nga update dinhi ha Tacloban City. Oo. Kon mahinumduman dida ha naglabay nga semana, an Ombudsman Boying Remulla, nagpabati o nagpahayag nga nagawas nga ini naton mga local chief executives, mga mayors, municipal mayors, an hinihimo daw nga buhay-buhayan, no? An pagtagabasura ha ira mga lokalidad. Or something to that effect, ha? Oo. So, ini nga pagtaga-garbage issue. So, kasangkayan, aton ini gin-rewind, ha? An aton mga giningadayan na, an aton mga previous nga mga topic or tema or episode, dinhi gihapon ha aton mismo, aton Community Matters Podcast, ano? Oh, diri la yana nga mga lately, ano? Or an mga naglabay nga mga bulan. Oh, usa gihapon ini nga gintututokan naton ha Community Matters Podcast ngan sugad man iton aton mga reporting ha Taclob Digital News. No? Alright, so, pagtaga-basura. So again, aton ini ig-contextualize once more. Once again, ha? It sitwasyon ha syudad han Tacloban, kaparte ini nga issue han garbage collection. So, nagkaada kita hin bag-o nga paghikay, ngan bag-o nga pagtratar, pagtagan hini nga pahayag han Ombudsman. Diin nagpapahinumdom nga nagkikinahanglan o kinahanglanon na pagkayana nga mga panahon an epektibo nga serbisyo publiko pinaagi hini nga issue iton pagtaga-basura. An naglabay nga adlaw, gin-report naton ha Taclob Digital News an mga issue ngan ini nga nagpapabilin nga inin eksperyensya han mga Taclobanon, oo, dara hiton pagkolekta o issue hiton garbage collection ha mga barangay ngan dida pa gihapon hiton pampubliko nga mga lugar. No? Sugad man, padayon naton liwat nga ginhihingita, no? Iton, siyempre, iton karaygan ngan panig mismo iton city government, an service provider, ngan iba pa nga may mga katungdanan, kalabutan, agod naton mahibaroan, masayuran, ano? An mga ginhihimo nira, no? Pagsulbad, pag-address sini nga problema. An aton katuyonan, aman pagpahamtang hin patas, balanse ngan responsable nga impormasyon para hiton aton publiko. No? Pabalikon naton, waray naton iba nga panuyo ngan Aha. Ayan, medyo nag, alright, so balik kita. Manawara kita anay han aton visual. Alright, so, asya ini mga kasangkayan. So, yana, ano, yana nga Biyernes nga edisyon aton pagtututokan an lima nga pinakaimportante nga isyu nga nakakaapekto gihapon not only hiton syudad han Tacloban ngan hiton aton rehiyon, no? Syahan na ini, amo ini nga padayon nga garbage issue han Tacloban, ngan an ano ini? Diskusyon ni Mang Rawan parte ni pagtaga-epera, ngan et cetera. Alright, so pagpadayon. Inin, as we have inin pointed out kanina, nga an aton tinguha ini nga makapahamtang kita hin balanse ngan patas, responsable nga pagtagad hini nga isyu ngan sugad man pag-impormar hiton aton publiko, no? Ini man gud nga isyu han basura, diri la bahin hiton tinatawag naton nga kalimpyo, no? As we repeatedly saying, this is a public health issue, issue on environment. Ngan labaw ngatanan, issue ini hin governance. And again, accountability. Permanente gad ini, no? So, kon diri, waray, sigon naton, regular o consistent, efficient nga garbage collection, ha? Nadudugngan iton peligro, pananglitan iton dengue ngan iba pa nga mga sakit. Nagbabara iton rinis, labi na an mga panahon nga nakaeksperyensya hin tag-uran, no? Ngan naapektuhan gihapon iton kalidad han kinabuhi han mga Taclobanon. Ini nga mensahe ni Ombudsman Remulla, nagpapahinumdom nga an serbisyo publiko kinahanglan episyente. So, he is not just inin accusing, but at the same time, ano, inin reminders. O, kay baga an iya ginproponer nga mangkamay-ada hin mga, an tawag ini, mga ombudsman dida hiton mga tagsa-tagsa nga mga LGUs, ano? Oo. So, an pagin-episyente, responsable ngan may accountability. Ngan sugad man gihapon ha aton ha media organization. Padayon na ginbabantayan, labi na ha aton ha Taklog Digital News, ini nga isyu, no? Diri agod nga maghatag kita hin konklusyon, kundi basi maghatag kita hin sadang nga impormasyon ngan mag-aghat hin transparency ngan mas hapsay nga panggobyernohan. So, amo ito naton baga ultimate goal, no? Or kaparehanan. Now, usa pa gihapon nga aton yana paghisgutan, an usa pa nga mainit-init, mapaso nga issue yana, no? Ini an panawagan, kamendaran ini nga pagtaga-Electric Power Industry Reform Act o EPIRA, no? Usa han mga ginrerepaso amo an pagtanggal han system loss charges nga ginpapas-an han mga konsumidor, no? So, usa ini yana hiton mapaso nga diskusyon, labi na hiton aton mga policy makers, labi na hiton aton mga ada responsable ha aton panggobyernohan, ngan ngada hini hiton mga power o energy inin providers o players, sigon naton, no? Kay amo na ini it baga usa gud nga madugay-dugay na ini nga baga diri gud kita ini natatagan hin. Although this is a national issue, pero iton pinakadako nga impact dinhi ha Eastern Visayas region kay pinakamahal kita nga region iton kabaredan iton kuryente, no? Ngan usa pa gihapon nga it kadam-an ha aton, diri pa nakakaintindi hin maupay kon kay ano nga Nasusugad kita ini nga ha luyo hiton kamatuoran, han hiton surok hiton sinisiring nga geothermal energy dinhi ha aton dapit. Pero kay diri man kita ini nagpupulos nga geothermal energy. So, sigon hiton mga eksperto nga usa nga dako nga inin roadblock, no? Kon tawagon, elephant in the room, siring pa man it siringanon. Ini nga pagtaga-EPIRA, Electric Power Industry Reform Act, kay waray, inin diri kita ini nakagpupulos nga pagtaga-geothermal kay tungod hiton sitwasyon nga ngadto ini tungod kay iton pag-generate hini nga power, mga private generator o ano ito hira. So, siyempre, mga investor ito, aadto hira kon hain it may nagkikinahanglan hin dako nga demand hiton kuryente, no? Now, usa han mga ginrerepaso amo an pagtangtang hini nga pagtaga system loss charges. Nga sugad-sugad, ginpapasa-pasa liwat ini. Oo. Ana di, di ba? Nasiring an mga taga inin, anong tawag ini nira? Mga taga, nangangalimot kita ini. Mga federasyon inin, mga electric cooperatives, no? Dinhi aton. O, kay pira ini? May-ada kita 11 nga mga electric cooperatives dinhi ha Eastern Visayas region, ano? O. Siya an ini hira nga inin pahayag, no? Nga ini nga pagtaga systems loss tungod hiton transmission charges nga iginpapaabaga ngadto hiton mga konsumidor, tikang karuyag sidngon transmission, aada hiton National Grid Corporation. No? Now, nasiring liwat hiton national, kumbaga, diri gud kuno ngadto ha amon kuan, didto ito generation. Kay maaram kamo, ini nga aton pagtaga-kuryente, may-ada tutulo at least nga basic nga ginaagian ini. Number one, tikang hiton generation, kon mga surok, kon mga pananglitan, geothermal. No? So, iba ito. Now, siyempre, kinahanglan ito ig-distribuer. Amo na iton tinatawag nga inin grid, no? Ngan ikatulo ito nga pag-agian, iton tinatawag nga inin distribution utilities. In our case, the Eastern Visayas region, ini nga mga electric cooperative. So, dinhi aton Eastern Visayas, importante ini nga diskusyon, mga kasangkayan. Kay bisan usa kita han mga rehiyon nga asya ini, nagpoproducer kita hin geothermal energy, damo gihapon ha aton mga consumers, mga pamilya, an nakaka-eksperyensya, diri la iya pagkayana, kundi ha kadugayan nga mga panahon, nga kita talaga iton pinakataas nga power rate o electric bill ha bug-os nga Pilipinas. Now, an pangutana karon, ang tanong ngayon, makakabulig ba ini? Ha? Ini nga kon maamendar ini pagtaga-EPIRA nga maubos-ubosan iton presyo han kuryente. Makakapadig-on ba ini iton renewable energy investments dinhi ha aton dapit? Makakabulig ba ini hiton ekonomiya han rehiyon. Sa ini nga mga isyu, ha, kinahanglan paghisgutan naton pinaagi hin mga datos ngan patas nga diskusyon, no? So, padayon naton ini. Iton aton pag-report ngan paghisgot kabahin hini nga mga bagay. Alright, so ngadto naman kita ini nga pagtaga disaster preparedness. Ha? Padayon liwat an pagpangandaman iton Office of Civil Defense Region 8, pinaagi iton Task Force El Niño. By the way, naglabay nga adlaw, nakatambong kita hin usa nga inin baga paghagid ngan pag inin sigon naton pag inin update, ano, an mga taga local media ngan sugad man mga information officers and mga magkaiba-iba nga mga ahensya han gobyerno, kabahin ton disaster response ngan, oo, disaster preparedness nga mga istoryahon, ano. Alright, so, yana, yana nga panahon nga tag-uran, nagpapadayon an pagplano para hin posible nga epekto han El Niño, agrikultura, ngan ha aton tubig, ngan seguridad han pagkaon o food security, no? Food security. Ay, dinhi man gud ha aton Eastern Visayas, ini nga pagtaga disaster preparedness, diri la ini para han bagyo. Kinahanglan gihapon kita hini baga andam para hin pagbaha, landslides, storm surge, ngan bisan na taghuraw, linog, o earthquake. An pinakaepektibo nga disaster response ngan an pag-inandam, no? Para hin mga tidaraon nga mga kalamidad, no? So, asya ini iton aton gihapon gin-usa han mga importante nga mga isyu ngan mga rawon nga nagpapadayon kita hini pag-alinsusunod, ngan sugad man gihapon dida iton aton mga pagpahamtang hiton aton mga himangrawon ngan mga report, ano? Not only in baga, inin kuan la, inin napapanahon, kun diri dapat inin aton inin ginpapadayon ha ngatanan nga mga oras. Right? Okay, so, samtang naman, parte liwat hiton padayon nga pagdumara o pagpahamtang hiton serbisyo hiton Regional Development Council, kanan Department of Economy, Planning and Development Region 8, para hiton mga prayoridad han proyekto rehiyon. Aton gihapon nakuha an mga pipira nga mga importante nga mga development, lakip na an ginpapadayon nga investment priorities dinhi ha aton rehiyon. Infrastructure, renewable energy, ini nga sinisiring nira, climate resilience, permanente gud ini nga mga, ini nga pulong pagtaga-resilience, ha? Digital connectivity, economic development, ano? Oo. Ngan tinuod man gud, an aton nakikita liwat nga baga basihanan, suklananan hin baga pagdukwang, diri an kon pira o kadakuon hiton pondo o budget. Kundi aton liwat ini gin-uusisa, no? No? Gin-ihikay nga kon ano iton naabot, ha? Nakakadirekta nga naaabat, naeksperyensyahan, natatagamtaman han mga ordinaryo nga mga pamilya, no? Ini an mas maupay nga aton nakikita nga serbisyo nga igpapahamtang. Ngan siyempre pa an mas madali, madagmit nga implementasyon hin mga programa. Mas transparent nga paggamit hin pondong publiko. So, amo ini iton kinahanglan naton padayon nga bantayan, aton ha media, ngan sugad man dinhi iton aton mga programa, sugad iton aton mga podcast ngan mga regular nga mga reporting. So, kasangkayan, kon aton paglalakipon an lima nga mga istoryahon dinhi aton Eastern Visayas Region, yana nga mga panahon. May-ada naton usa nga punto nga nakikita nga nagdudurugtong ini ha ira, ha? An aton ginmensyon kanina. Accountability permanente. Ha? Accountability ha garbage collection, accountability ha power sector, accountability ha disaster preparedness, no? Kay ini gihapon, speaking of disaster preparedness, ha? Diri la ini pagsabot naton hin mga aktibidad hiton aton mga responsible nga mga inintutuinan ini, labi na mga lokal, kun diri iton accountability gihapon iton disaster preparedness in terms of resources. Tama nga paggamit hiton resources. In other words, ini nga pondo nga alutaga para ini. Kay automatic ini, babalik ko la naton hin guti, nga iton disaster preparedness, may-ada tinatawag disaster fund hiton kada tagsa nga mga local government units, from barangay to municipal, city, ngan provincial, no? Automatic ito. May-ada ito a certain pira ka percent, kung I'm not mistaken, aada hin 5% hiton annual budget hin usa nga LGU para hin disaster preparedness fund. No? Kon aton babalikon it mga issue, you know, why gin-i-emphasize naton ini paghisgot, mga kasangkayan, tungod kay may-ada liwat hini mga findings, labi na iton Commission on Audit, nga may mga LGUs nga diri sakto o tuhay tultol an paggamit hiton pondo para disaster preparedness. No? In fact, dida naglabay an recent nga ginpagawas han COA, duha nga mga LGUs sa Eastern Visayas Region, ha bug-os nga Pilipinas, na-mention han COA nga diri tultol, diri asya an paggamit han disaster fund. Ano ini mga LGUs? An provincial government han Eastern Samar ngan han Southern Leyte provinces, ano? Upod ha mga LGUs ha bug-os nga nasod nga baga nasita ini han Commission on Audit. Diri naton ini baga kuan-kuan la, ha? Oo. So that's on record ngan based on COA findings or annual audit report. Okay? So, padayon naton ini ginbabantayan. Accountability. Accountability, no? Ngan paggamit hiton pondon publiko. Now, may-ada naton katapusan pakiana, mga kasangkayan, mga ka-community. No? Gusto naton mabatian iton iyo mga opinyon, no? Ano an kinahanglan unahon han mga lokal nga opisyal han Tacloban? Mas episyente ba an garbage collection? Pagpaubos ba an presyo han kuryente? O, usa pa gihapon ini aton isyu, pagtaga tubig, an LMWD. May-ada naton ini continuing issue gihapon ini. Ngan ini gihapon an pagtaga disaster preparedness ngan flood control. Ano na ini? Kumusta? Ngan an dugang nga infrastructure ngan panrabuan. dinhi ha aton dapit, ano. So, asya ini iton aton baga mga inin pabilin nga pakiana, no? Para iton aton, kon ano iton aton mga aton ordinaryo, komo mga molupyo, inin masisiring kabahin hini, no? So, ibutang la dinhi iton aton comment section, an iyo mga opinyon, no? An iyo boses, tingog, importante pagpadayon an maupay nga panggobernohan. Ayan. So, asya la iton aton Friday edition. Yana nga August 7, 2026. Ako hi Roel Montes. Nagpapasalamat han iyo padayon nga pagsubaybay, pag-follow iton aton mga report ha Taklub Digital News. An padayon liwat an aton pagpahamtang hin tinuod nga impormasyon, responsable nga pamamahayag, journalism, an mga istorya o report nga naghahatag hin boses o tingog han aton komunidad. Ini an Community Matters Podcast, no? Ngan ngada naman kita sunod nga semana, an aton Community Matters na dangat, Lunes, Miyerkules, ngan Biyernes nga mga adlaw. Maupay nga gab-i, Eastern Visayas. God bless, stay safe. Ngan padayon kita ha pagserbi pinaagi han tinuod, independente ngan responsable nga pagpapahayag.